no. Ya sing tawang nyi cang di Payangan lah tunangan. Nyén? Beli Ngenu aja lah kono. Beli Ngenu. Dija ya mantan cang nu ya ketemu nih doang. Duh, Déwa Ratu, mulai sayan lah, lah. Jangan salah tuh mantan cang ini lain sing tepuknya alit-alit yang ada kulit biru dokar tuh ya. Déwa Ratu. Saja anu nenek rai. Ya. Saya ada nyai rai, keke pulang ayah temedan. Nah, ya sampun kéto tiang rasa siapa itu terus medal ké. Ngawi mara. Duh, Déwa Ratu, maciri, maciri, makanya itu, ayo temedal, ayo nggih, durus, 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 durus. Oh, tawang nyi. Ini para cang pesu, Bang, surya-surya, truna-truna dini. Ini adanya lelaki playboy. Tuh, ada lelaki playboy. Playboy. Aja ya nenek, nyén dini sing nawang gumin Payangan? Nyén sing nawang? Di Banjar, apa namanya? Di Banjar Gambih. Banjar Gambih, Désa Buahan. Désa Buahan, Banjar Gambih, Kecamatan Kintamani. Adi Kecamatan Kintamani? Apa ngarané? Payang. Oh, Payang. Ya, suba ngaran gumi Payang. Nyén sing nawang Banjar Gambih dini, Rai? Gumi sugih. Bener. Gumi seni. Gumi tenget. Bener. Kumenangan cangai ngatur ayah ke Banjar Gambih. Bener. Gumi sugih dini. Sayuwakti. Langsé matali sampi nanti. Pang tekak maksudnya langsé pang tekak. Suguran awak tiang jero panitia. Yang dija niki ngerenang langsé bale dangin niki? Tawang, ini bale dangin. Aja ya nenek, ya. Melah niki ngalih sai niki, ngalih sai keluar ke tiga ekor jam ini. Duh, yang ini ngalih sai sing ada nyaman pada. Sing ada nyaman pada. Nah, ya. Lerahan tiang di artis-artis di Jakarta. Ya, ngalih ini di artis Jakarta, seringnya. Oh, gagah, jegég, jegég teflon. Tuh, tawang sira? Sira? Ada Luna Maya. Luna Maya yang dari samping? Ya, yang di Bali. Hah? Luna Maya. Cah, orangnya Luna Maya. Purné jegég mayat, oh, nyang, tak megarang mayat ini, ya. Udah orang tuh mayat, mau jadi mayat, ada tak ngarang. Aja, ya, nenek. Lanjut sekolah malu. Eh, coba dong. Adéng-adéng, pegat langsé, bécok, jadi langsé, ya. Tiga. Kéngkén beli. Ya, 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 sing cocok beli to. Miso. Oh. Nih. Adi, demen ajak kakak kéto. Adek pasti uning. Ih. Ya ternyata kak lengar. Lengar dikit kan ngaruh. Swastiastu, sayangku. Duh. Beli Ngenu jangan cemburu ya. Déwa Ratu. Ih, Déwa Ratu. Adi gigil bisa semasing. Maksudnya? Tuh, pada bangka, mesti tersenyum. Aduh, Déwa Ratu. Tuh, ada nak nginang. Oh, nak nginang. Ah, doanya. Mirip main ngaba motor metik. Maksudnya motor metik? Sing magigi. Malah sing magigi, kadéna sing kencang ya, Nan. Jangan salah nih, kata-kata ada pantun. Engkén. Hujan di atas, banjir di bawah. Artiné? Uban di atas, kenyir di bawah, Nan. Coba takon lu, lu tidak kenyir. Nah, takon, ah. Hah? Sing bani ya. Sing bani, sing bani, jauh macam-macam. Ajak, ah, nang kelod ané di tegal-tegal misi aksara. Ijo. Hah? Di samping sétra. Ijo nyi ajak, ujan nyi kamu ajak ke panitia. Milih kamar mandi terbuka. Maksudnya? Biasa ada kamar mandi di pulau. Ya, orang saya ada kamar mandi. Ih, jangan salah nyi. Gumi Sugih dini sing kuangan kikir. Bener. Cang di duur ajak nyilih WC tuni di umah nah. Iya di duur cang ajak nyilih WC semen nyan kadén ada ané tuni dono. Tuh nyilih WC nah sugih-sugih nah di macam-macam tanah, gudang tanah nah dini ngelah. Gudang tanah. Jangan salah nyi kalah ajak matén WC né kan tidak mau pintu gebyong di duur tuni. Ini macam-macam. WC apa mau pintu gebyong? Iya, marah undang bocah mau nyi gebyong kata tuni nyi. Gas undang, gas undang kamar mandi nang. Wah. Ajak tapi sangran ada dumun dari ané malu nah. Om Swastiastu. Tuh Déwa Ratu Rai. Udah ngawang-ngawang. Kéngkén. Yang jaket bunga-bunga niki artis nih. Sira. Sugra nawang yang masa noda Gumi Sugih ini Rai. Ngidang nekang artis India nih, ha? Sira. Adi ada nenek Tapasya di sini. Ané jaket bunga-bunga nenek Tapasya. Ah, benar. Ané memutih nenek asalné nenek Ratu Joda asalné nenek. Sugra nawang yang jero mangku istri. Ya, nika, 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 benar, nika, nika, sampai nyan, nyan, nika. Cén. Nika, ngobrol ke tiang. Cén, lagi ngobrol ke tiang. Ah, lu, niki yang kebaya abu-abu niki. Oh, ungu. Sugra nawang sungkem nyi malu mai. Sugra tiang ratu. Banyak ngawang-ngawang gumi sakti dini. Bener. Masa anak modal ngidang nekang dué. Dué napi? Dué patung bayi di Sakah dini. Duh, betara aku. Dini ngawang-ngawang. Cek, lu, kayak nasi. Ih, aduh, sini kodok jelema tuh. Nyén kamu ijo kelempat dong. Ah, yang mau angot yang empat puno marah ada. Aduh, do adané nak subur tuh lagi. Nah, berarti kurangnya dua. Berarti dedamakné luung. Eh, apa dedamak tuh? Ajang-ajang né kéto. Nah, di gumi payang, gumi gunung ada damak. Eh, nah, suatu tuh nah, ha? Aduh, engkén. Oh, sugra tu Jakarta niki. Ah, tu Jakarta. Tapi biang sayu niki. Do nyi ngawang-ngawang dini kéngkén kadén nyi luwih gumi dini. Aja nenek tepuk tangan majari penyanggra tiang niki dumun luar biasa. Tapi mana ibu PKK tiang niki kencang-kencang nyanggra. Kéngkén, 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 kéngkén. Yé, kéngkén kadén nyi. Kéngkén. Maracan kadén nyi, oh, di Bedaja dini kan. Can Bedaja. Do Bedaja. Iki sira madué biji lagi. Wéh, adik biji orang mana? Ya, sayang jangan nakal ya, nanti tak kasih nyonyok ya. Eh, Gus, Gus, sampun. Apa belinya mau? Tak, Gus, tadi Gus nyonyok palsu. Ini orang nyonyok palsu. Mak, Gus, makanya isinya sepot. Jeneng nyi sepot. Kan misi di kotak tuh sumping, misi sumping. Jeneng nyi sumping segala macam. Cang orang nyi sepot dia nyi ngelang-ngelang ati dini nah. Yén cang ada ibu napa pasti patuh barangnya Nokia. Nokia. Tongol ketan indah asli loh. Hah? Yén nyi lén. Ericsson nyi. Enak diraba isinya sepon. Ah, da nyi ngawang-ngawang nah, kéngkén luwih penyanggra dini. Para nengka dini cang besanggra kén bapak pecalang. Nah. Pén cang udah bapak pecalang, eh. Jalan kona beli dolar tuh, tuh. Pecalang paling, paling luung tuh, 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 dipotong dini tuh. Ajak cang main ke sini tuh, tongos pepayas. Benar. Gitu, konen Cang jeg cang ini beteko PKK ajak 15, ngaba kapar to paling perantan to lagi. Aduh, ada aing. Ajak 15 PKK dini ngaba kapar to lagi. Majalan. Nyanggra cang. Majalan terus satu kali kaget, cuk kaplak, cuk kaplak, cuk kaplak, cuk kaplak. Nak sugih-sugih dini cang kan berpikir, benar. Kadén cang nak sandal tinggi né mamunyi, ternyata jet né makinyuh. Ini tuh kinyuh jet tuh. Yén besi celep tuh bisa dadi keris tuh besi. Coba bayangkan, ah. Nah, kali ini apa cang baang, Rai? Umi sugih sing kuangan kiket dini, Rai. Magenep cang baang jaja kotak, nasi kotak, begitu desen rokok, magenep pejaki, magenep cang baang. Benar. Kopi lu susu, magenep cang abaang. Adi lu saja mah kopi. Iya, Déwa Ratu, pas gencang-gencang PKK dini. Kéngkén? Ungkulang cang sibuk mapayas. Kéngkén? Sing bakat amah ngal jemaah, beto lagi. Ngawal-ngawal. Ngal jemaah atau ini celepang satu rasa apa tuh? Dorang, nah. Jaja kotak bisi sumping, bisi jaja iwel. Beda? Bisi jaja apa kalau itu selo kebun-kebun. Nah, iya nak mengerti di ibu PKK ini namanya. Tapi malah penyanggra di seksi konsumsi. Nak bawa ngerti. Benar. Batawang ibu ngigal jadi di gumin kulkas, eh. Nah. Magenep cang abaang, kopi kan setelung gelas cang abaang. Nyi telung gelas, cang telung gelas pergi non elen, pada telung gelas, ah. Kalau kemenangan cang main ngatur ayah sih gitu. Man, cang kopi telung gelas. Benar. Kopi ben sada cap RSJ Bangli. Kéngkén? Nyom nap nyi. Saya nyom ada anak nonton. Apa? Lah ya kan di Banten. Nyén orang telah. Lah gas. Beli. Joh, anu di warung, ah. Dan aku dengar ke cara bojong malu nah, yang begitu. Woi, benar dah, ya, benar, benar, benar. Bengong. Iya. Bolehnya ai beli, Rai. Bolehnya ai. Beli yang bertawa. Dan nak digalang yang mana aja kulit di cara batu akik gitu. Siapa namanya saya? Robert. Hah? Robert, Robert. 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 Beli Robert. Modé ganteng nih, masa beli Robert bébék, saya cuma kan I Meri ada nih. Eh, anak bébék. Ini kan di mana tuh lah kan. Beli Robert sayangku. Bébék sing ulu tuh gelak. Ingat beli Robert dulu jadinya. Jang beli Robert, ada dia ke muka anu, ke Tegal Ica. Dia nak kejengat, kejengat gitu nah. Nih bang ada cang dini Ica beli Robert orangnya. Ajak aja ke muka apa dan ke semak belukar itu tuh ajak Ica. Anu sampai setro, ah. Bisa sampai setro jenong. Mat, di semak itu mat ada setro berdua sampai setro. Aja ya nenek. Sangrai dari mana? Coba tuknya di mana? Tuknya nih. Oh, beli, beli. Oh, tukang uga. Masih lumas. Si tukang uga lah. Seduk, tukang uga. Coba, tuh ini. Aduh, manis tukang uga. Kecilnya, Kak. Eh, Kak, bener-bener, Kak. Weh, adik, Kak. Tak suruh hantu di sini dia ngomong gitu. Bukan. Kecilnya jadi sih. Nyén orang janda. Beli nah. Kecilnya lagi saleji. Aduh, ya, Bapak. Coba pornya beli. Eh, bengong gitu lagi. Oh, ya. Sing dong. Untuk mana nih? Ih, aduh. Adi gitu kepan panah cara lelasan nih. Hei, lelasan. Beli, kok. Gongnya beli. Duh, Déwa, aku cocok sama tukang gong nih ya. Dengan panggul kena awak nih. Ini sekali saya gong. Sarah di dalam. Ya, gini. Eh, gigi, ngap, ngap, li, no. Jadi orang itu giginya. Ih, katanya tidak ada. Bodoh bagus, nah ada di banyak ada orang ayah toleh ini nak potong aja gerang terek lagi. Sayang, ayo tuknya lagi sekali sayang. Om Swastiastu atur titiang. Doa. Kalau saja doa. Beli, beli, dikasih yang mana? Asal bang orang tiang. Tuh, pok. Ini bang cepok tuh, nak kiki. Tuh, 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 ini bang cepok. Oh, tuh, ini bang cepok. Om Swastiastu. Swastiastu atur titiang. Tepuk tangan bagi tukang kajar yang dulu. Adi beda panggul kajar. Eh, adi lengkong gitu, gitu. Adi lengkong muncung nih. Eh, Déwa Ratu. Tadi itu jangan belinya ya. Ring para sameton sareng sinamian, tiang Liku Jegég gelisayang kutun ngibur Ida Dané sami. Tiang nunas sinampura sami. Tiang Liku Jegég ilah ilah dadi. Kanggo malu beli bagus Jumadian, tusing maan ketemu. Tiang tusing bekuliah, di Selapasih, di kelas dengan bineka. Sik, sik, sik. Nah, makanya naik. Nih, mara nak lingsir segar ada aneh. Adi itu. Yén ada nak lingsir siteng kéné. Benar. Nah, kalau pantun. Wéh, wéh, wéh. Apa ya gaé nonton? Sepa ini kan ibu megarang terus kan. Mirip kurang tadi itu ada tuh. Ya kok, cek kurang tak orang ya. Oh. Alasnya tipe kayaknya. Aja nenek ya. Kéto nah semangat luar biasa anak nonton, nah ya pokoknya nia. Coba kali. Tuh, tumben ada calonarang nih. Bah. Nah, ya suba ngomongin calonarang, undang pernah teko. Apalagi di bagian kerauh. Maksudnya? Kedatangan apa ini? Oh, kerauh jeneng di bagian kedatangan. Dan nanya gitu, nah, pasti cang ngayah dini. Semeton taman masih ngayah dini. Benar, Pak, pada-pada yang agak Kalau nak malu cang nak kalau mengumumkan semeton ya. Oke, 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 oke. Niki nak cang nak info kan panitia dini. Benar. Gék Teflon, Gék Teflon niki semetonnya malih jebos kalau nge-request igal jogéd. Benar. Kémaon niki wénten dana cuma 250.000 rupiah. Ah, wénten. Malih jebos sira yang kayun lanang-lanang ngibing menawi ta alit-alit kayun ngibing dapat hadiah 50.000 rupiah. Per orang. Per orang. Yén dong satak ékat aja alima, dadiné pada sékat, teman. Berarti kali lima. Kali lima, ayo sayang, gak joget sayang, langsung sayang. Enggak, enggak, enggak sekali. Sini, sini, gede-gede nih. Ecen tadi ya. Ada kebulu, pasti kebulu. Ayo sayang, gak joget sayang. Iya, Om Swastiastu. Ayo, Bapak Ibu, sami-sami wangiang titiang. Kula tunas titiang ayo-ayo mriki. Mriki, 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 Pak. Mriki, Pak, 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 Pak. Oke, oke. Oh, Bapak. Ayo, lanjut dulu dongengnya lagi sekali. Ayo, sila, alon-alon, dongeng. Eh, penabuh pas makelo, boleh naik. Pucet bubuhan anak lep ini. Dia aku sampai kita bertaruh pucet bubuhan. Tai kan malu ati waktu tidak mencelacang tai. Eh, ini nyariin dia. Yo, kerauhan gitu. Dia goblok gini, mana anaknya bekas gaul ya. Jero, sira madué cah niki, jero. Sayang, besok-besok tuun undang acara bobotoh bela gitu. Berpikir ya, Nenek. Né jelema apa barang anu? Saya berpikir, mirip ya, Nenek, sama baru dia pikir ya gitu. Sayang, siapa namanya? Siapa? Gedé. Dok, katanya nah, ompong gitu. Berarti wanen. Berarti wanen ya lu. Adé, Dé. Adé namanya Gedé. Kelas berapa, sayang? Menain udah, Nek. Oh, TK. Bersikat gigi. Kepah-kepah buat mulut. Nah, Gedé, nanti belajarnya yang rajin ya. Ya, nanti biar bisa bantu ibu. Kalau ibu lagi memasak, biar bisa bantu. Kalau bapak lagi kerja, biar bisa bantu. Kalau bapak sama ibu lagi kerja, biar bisa dibantu. Eh, jangan, jangan. Nanti orang yang membantu, Bapak. Kenapa? Kayak bareng-bareng. Ini, ini kan ada umurnya, sayangnya. Nah, kalau bapak sama ibu bekerja berdua, jangan dibantu ya. Pasti, kalau bapak sama ibu lagi kerja, jangan dibantu ya, sayangnya. Nanti Mokek yang bantu ya. Ini, ini. Aja ya, ini ya. Lebih ke lima kan pengiting. Lebih ke lima kan lebih. Oh. Ya, lebih ngoroknya nah. Swastiastu, Jero Gedé. Niki, oh, oh, durung boleh. Durung boleh. Eh, tak jantos pun sira manten kibeng niki dia kalau ngedem bes niki. Niki, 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 coba ya. Dan jakti niki, jakti. Manten salah dia, sira, sira wau niki. Coba angkat tangan. Angkat tangan manten. Oh, satu. Tuh, gerak menteri tuh. Tuh, gitu. Ini bapak ada lambat. Saudara lambat, punya aja lambat-lambat. Yo, no, Bang, oh, nak yo matur mencang dini. Yo, yo, nak yo mancang pis. Ya, terus sih, begitu, nek, nah, iki adiknya, ya. Begitu. Nika, bapak-bapak nih kawan. Adik sayangku, makanya ya kaman pis, dia nyebak terus sampai gelar dia. Yang kedua siapa niki? Turunan-turunannya tadi siapa? Ya, ada dari satu itu, ya, dari mana? Yang mana? Orangnya itu. Oh, niki Aji. Eh, ini keluarga nih, Mas Eko. Oh, udah, Bang, udah, Bang. Sing nih, nak ngatur ayah aja dua. Adik esik, begitu di puang. Nah, belinya yang kedua. Yang ketiga, sira? Eh, dia. Allah. Siapa niki? Pak Patut yang. Oh, Kak Dunia. Lu. Berarti jangan Bang Pes tak ikat nih. Ah, benar. Berarti yang lu 150. Sing gitu. Nebeng 100, cak mah. Oh, gitu. Ah, kalau asuk ke kas. Oh, kas, kas. Nebeng 150. Benar. Ini orang 250. 250, tak ikat. Tak ikat. Nah. Ini kawang 150 dong. Nah. Kalau cangkel matur yang tidak dane mana? Kengken. Nawang niki nak wau rencana tuh gitu. Astaga, nak aman. Ih, kecang kengken bercandu nih. Panitia ngamancan dina 250. Benar. Kalau dong padem seket deh. Benar. Ya cang mulai ngigal, ya ngibeng buat cang seman kesempatan orang rencana. Jani cang orang rencana buat ada main kali gawe foto, no cangnya. Aja, main lagi malu nak. Kebapak kemupuk buat iya. Ya, aduh. Iya. Mentakan ibu temu sore. Ah! Di beden A, di beden A, di beden A, di beden C. Itu adanya potongan ibu PKK ABCD. Ada di ujung. Emangnya ABCD? Nengel. Atas bawah coro derem. Yang penting sehat ibu ya. Sayangku. Nih. Eh, nah inan sugih dini tuh. Dia nak onyang lah sugih-sugih dini tuh macam-macam. Boleh nah ibu onyang dini mau kalung menat, nat deh gedeannya tuh. Batin tanah, batin celeng tuh onyang tuh. Onyang gantung di bawah tuh anjing. Batin ada busung, ada Ah, onyang namanya pedagang ke Badung tuh anjingnya. Aja main di mana. Suwun di mulut mantu berada-ada dulu. Nawang lo, medal mangkin semang sekali mangkin beda bentar, mangkin pawacana ketiba ring titiang. Bikin ton keto nyi jegeg, dia sok kena nyi. Madé rai jua dingah. Inggih titiang, antah panyeroan Madé Rai, wénten dugas makawan kabaos ring titiang. Baos gelar jani. Nggih, terus, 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 mangkin kabaos, ya, jangan mireng. Wénten maring jagat Tirang. Wénten mangkin iraga riki ring jagat Diraja niki. Ngiring.